Jewe Sous-lieutenant de Police Akimana Melissa, OPN 16 87 de la matricule. Muri ivyo birori vy'umunsi mukuru vyabereye muri zone Mitakataka, komine n'intara ya Bubanza, ku vyerekeye ivyigwa bakoze, imikangara y'inyamiramabi no guhabwa impapuro z'umutsindo, ndetse no gutanguza umwaka mushasha wa 2023 ushira umwaka wa 2024, mu ijambo yashikirije uwabakurikiranye, umukuru w'inyamiramabi, ku mpanuro yatanze kuri iyo mikangara, yavuze ko ari bakwe bagiriwe gutorwa mu bandi Barundi bose, ko rero bokubahiriza amategeko y'igihugu no kutarambirwa. Mu ijambo ry'umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, Martino Oniteretse, nawe yamenyesheje ko intwazangabo idata ubwoko kandi yitangira igihugu. Mu mpanuro nyamukuru yatanzwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, akongera akaba na kizigenza w'inzego zo kwivuna abasi n'umutekano, yamenyesheje ico inyameramabi zijejwe ubwa mbere ari ugukingira umwenegihugu, aca basaba guhagararira amategeko y'igihugu. Inyamiramabi, mutegereza kumenya ko ibyo byose amategeko ategereza mu gihugu mutegerezwa kuvyubahiriza. Amategeko, muhagarariye amategeko. Amategeko niyatuma umwenegihugu yishira akizana kandi akongera akamubuza guhonyaga agateka k'abandi. None rero, nyamiramabi, mujejwe yuko muhagararira ayo mategeko agakora. Mu gukora ibyo mujejwe, mutegerezwa kubaha na mwebwe nyene amategeko y'igihugu, mugakingira agateka kazina muntu nokingira uburenganzira bwiwe. Amategeko agenga agateka kazina muntu, novuga yuko ariyo nkoni mwebwe mwitwaza, niyo nkoni mwitwaza kugira ngo muhagararire kandi muyakingire. Inyamiramabi, ntimuze mubone mufise irya nyobozo ngo mwibaze yuko ari ukugira ngo mukoreshe igikenye. Abenegihugu ni abana b'igihugu, namwe muhagarariye igihugu nk'umuvyeyi. Rero umuvyeyi umwana aramwengenga, akamwengenga kiretse iyo ananiranye. Hariho igihe hariho abenegihugu bashaka kwigira nk'udushuri two muci, ugasanga bashaka guhonyanga agateka k'abandi bakoresheje igikenye. Ico gihe mbere usanga ari babandi bashaka no kugumukana inyamiramabi. Ico gihe rero irya nyobozo nico muyifitiye, itegerezwa gushira ku murongo abatari ku murongo. Inyamiramabi nimenye ko itegerezwa gukorana n'abenegihugu. Abenegihugu n'inyamiramabi ni nka kujya kw'ifi n'amazi, bibana mu mutekano ntangere. Abenegihugu nibo jisho ry'inyamiramabi, mwavyumvise ga yemwe? Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yarangije inyigisho asaba abenegihugu nabo kuba ijisho ry'inyamiramabi, inyamiramabi nazo zigaharanira ukwishira n'ukwizana k'umwenegihugu. De la 8e promotion me présente pour l'incorporation définitive à Votre Excellence, Monsieur le Président de la République.